Kenapa sih bebek cuman diam ketika hujan datang? Apa enggak kedinginan? Ternyata bebek itu tahan air. Bulunya dilapisi minyak alami dari kelenjar di dekat ekornya. Jadi pas hujan turun, air langsung meluncur tanpa bikin basah kulitnya. Nah, daripada capek-capek gerak, bebek lebih milih diam aja, santai sambil mantul-mantulin air kayak jas hujan hidup. Makanya, bebek nggak ribet cari tempat berteduh. Dia udah waterproof dari lahir. Komen emot tupai jika kalian waterproof.